Hola soñador, hola soñadora. Bueno, espero que paso a paso te vayas acercando a ese gran sueño y te imaginas lo poderoso y lo divertido que puede ser cumplir todos tus sueños. Bueno, yo soy Juan Carlos, Didenver.es, autor de la saga Vive como sueña. Vamos a seguir explorando esta aventura. Aquí tengo el primer libro, Vive como sueña. Vive como sueña le da el nombre a toda la saga, que en principio son 3 libros, pero que pronto será publicado el cuarto y alguno más, porque esto cuando conectas con tu propósito ya no puedes parar. Y el propósito, como sabes, no puede ser una meta subjetiva, una meta que sea para ti. Pues quiero comprarme una casa maravillosa, sí, está bien, pero eso es una meta personal. Pues quiero incluso, quiero ir de viaje a tal sitio. Vale, eso está muy bien, pero eso es una meta personal. Tienes que salir de esa meta personal, tienes que olvidarte de que lo que hay es solo para ti. El mundo te tiene que preparar algo maravilloso que es para ti, por supuesto, eso nadie te lo va a quitar. Pero si te quedas en la meta, si te quedas en la meta, no vas a conectar con el propósito. El propósito es mucho mayor. ¿Qué pasa? Que normalmente las metas las hacemos como objetivos, metas personales. ¿Y por qué lo hacemos así? Porque partimos de la necesidad. Y recuerda que mi viaje es el inconsciente y el inconsciente está preparado para la supervivencia. Y aunque tú creas que estás avanzando porque te pones metas, pues me voy a casar, voy a tener una casa X, voy a comprarme este coche, voy a viajar. Esos son metas personales que no te aseguran que esas metas estén configuradas desde tu libertad como soñador o soñadora. No, esas metas no te pueden asegurar eso, sino que te pueden decir que esas metas, objetivos personales e individuales, nadie te puede decir, bueno, nosotros sí, con la saga de Vive como Sueñas, te lo voy a demostrar, que no estés haciendo esas metas y objetivos para demostrarle a papá, o para demostrarle a mamá, o para demostrarle a tu pareja, si es más fácil para ti. Todo se resume en lo mismo. Por eso son 3 pasos maestros lo que ofrezco ahora mismo en la saga. Y el primero es que tienes que equilibrar la información heredada familiar. Sí o sí, venimos de alguien y somos de alguien, por eso estamos aquí. Y el segundo es bienvenido al niño interior, vivir tu embarazo, te lo voy a demostrar en el segundo libro. Y el tercero ya empiezas a vivir, a trazar el plan del soñador libre, es decir, tú empiezas a planificar tu sueño desde la libertad. Entonces, ¿qué pasa? Que vivimos normalmente en el primero y en el segundo paso. Primero y el segundo paso que yo te menciono en la saga, ¿no? ¿Eso qué quiere decir? Pues que trazamos metas, trazamos objetivos. Lo primero a corto plazo, es decir, que se cumplan lo antes posible. Si quieres que se cumpla lo antes posible es porque hay un dolor encubierto. Aunque tú no lo veas, esas metas y objetivos que quieres que se cumplan ya es porque estás pasándolo mal. Aunque tú creas que no, aunque tú creas que no, porque la mente es muy inteligente, hace también su mecánica. ¿Para qué? Para mantenerte en la zona de confort, para mantenerte en la zona que conoce, ¿no? Aunque tú estés sufriendo. Sufriendo es subjetivo, con lo cual la mente inconsciente va a coger datos objetivos de supervivencia. ¿Objetivos de dónde? Pues mira, datos de información de la familia. Es decir, si hubo una información de que tener hijos es peligroso o tener hijos, ¿por qué? Pues te diré pues, una anécdota, ¿no? Un ejemplo. Si la abuela, la tatarabuela se le murieron 8 hijos de 12 y eso se quedó como una memoria dramática, como una información dramática, lo que te está diciendo a través de la epigenética o a través de la información heredada es que tener hijos es peligroso o no se pueden tener hijos porque eso peligra, ¿no? Peligra la existencia, la evolución. Entonces, ¿qué pasa? Que hoy a lo mejor el tataranieto o tataranieta se plantea tener hijos y no puede. Y dice, pero si he ido a todas las clínicas, he ido a todos los especialistas, yo soy fértil, mi pareja también, no hemos gastado un montón de dinero. ¿Y qué pasa? Que no puedes dar ese paso. ¿Por qué? Porque hay una información inconsciente que lo está truncando. De verdad, esto es un mundo maravilloso y de hecho sí o sí lo tienes que explorar. ¿Por qué? Porque está todo dentro de ti. Pero el está todo dentro de ti nadie te lo ha explicado cómo observar ese dentro de ti de una manera fácil y sencilla. Entonces yo te lo voy a ofrecer desde la saga, te voy a estar acompañando con estos directos, estando pues a través, yo digo por ejemplo en la saga, mándame esto a mi correo electrónico, cuéntame cómo te va, ofrezco mi servicio de complementario, o sea, no te vas a sentir solo en ningún momento porque sé
lo que es no sentirse acompañado, sé lo que es el sentimiento de soledad, porque lo he vivido en mi proceso personal. Con lo cual, ese miedo a la soledad es simplemente es un reflejo y debe ser algo que te ayude. Tienes que disfrutar de tu soledad, ¿no? En este camino. Entonces, ¿qué te quiero decir? Que en el inconsciente está todo. Con lo cual, ¿qué pasa? Que yo voy a trazar una meta, voy a trazar un objetivo, e incluso fíjate que tú te puedas plantear, bueno, voy a estudiar una carrera universitaria de ayuda, que puede ser enfermería, puede ser medicina, puede ser trabajo social, yo soy trabajador social, y cuando tú estás, hay casos, ¿no? Tú te sacas tu carrera, tú estás practicando, pero hay cosas dentro de ti que no van contigo. Te adaptas, te resignas, porque claro, has estudiado muchos años, o lo que sea, o estás cómodo simplemente, yo no juzgo eso, ¿vale? Pero hay un vacío dentro de ti que dice, ¿por qué no estoy haciendo esto? ¿Por qué estoy ejerciendo esto? ¿Es por mí o es por algo que no entiendo? Ahí está la información heredada, ahí está la información inconsciente que te ha hecho hacer eso, pero desde la necesidad de lealtad. Tú eres leal, quiera o no, a tu familia, eres leal a esa información heredada sí o sí. No hay información mala o buena. Eso es lo que también quiero que entiendas. No hay información para machacarte, para hacerte sufrir. Hay información de evolución, de continuidad de la especie. Y la especie no quiere incertidumbre, lo que quiere son las cosas conocidas, ¿no? Entonces, más vale pájaro en mano que ciento volando, más vale, bueno, tantos refranes, ¿no? Entonces, eso es lo que quiere la mente inconsciente, con lo cual vas a estar trazando metas y objetivos a corto plazo desde la necesidad de supervivencia inconsciente y posiblemente esas metas y objetivos estén para reparar o estén sí, más bien reparar, juntar ese puzzle, armar ese puzzle familiar y no por ti. ¿Qué va a pasar con eso? Pues cuando tú cumplas tu meta, no sé si te sonará a ti o tendrás alguna amistad, cuando tú cumples tu meta, hay una sensación de vacío y hay una sensación de ¿ahora qué? He cumplido la meta, pero ¿ahora qué? Lo tengo todo, lo tengo... No sé si te suena esta sensación, deja algún comentario si es así, compártelo conmigo. Y ese vacío, cuando llega a esa meta, lo que te hace, si estás desde la necesidad, es ponerte otra meta y objetivo, o superior, o cambia. Es decir, por ejemplo, si estás en la cocina y llegas a lo máximo, ¿no? Pero ves que eso es para ti no tiene sentido, pues entonces cambia radicalmente, ¿no? Es cuando la mente hace un quiebre, hace una desconexión de dolor profundo, es decir, llegas a este punto donde dices, bueno, yo aquí no me veo, no tiene sentido, preguntas así claves de tu existencia, ¿no? Y entonces cambia radicalmente a otra profesión, estudia algo nuevo, pero sigue existiendo ese punto de necesidad, ese punto de incoherencia para ti. No es malo ni bueno, sino simplemente debe ser explorado. ¿Para qué? Para trazar el propósito que va por encima de la meta y el objetivo, y el propósito va no para reparar desde la necesidad, sino de ofrecer desde la posibilidad y la oportunidad de compartir con el mundo pues tu idea, tu mensaje, tu formación, tu negocio, porque hablamos también de negocio, las personas espirituales debemos también llevar nuestra vida al máximo nivel, a nivel de salud, dinero y amor, porque si no, no tiene sentido que esté en el desarrollo personal. Digo yo que el Creador no nos hizo para estar, ser muy bueno en el amor, ser muy bueno en la salud, pero no ser muy bueno en el dinero. También el dinero es energía y creo que nos merecemos esos tres pilares al máximo. Con esos tres pilares al máximo es tu propósito. Pero claro, ¿qué pasa? Que para generar esos tres pilares, para reforzar esos tres pilares, para llegar al máximo, hoy, hasta donde tú puedas llegar, de salud, dinero y amor, primero tienes que crear tu propósito, tienes que darle sentido a tu vida, tienes que llenar ese vacío, eso que nadie te puede decir, por mucho que leas, por mucho que te inspires, por mucho, tienes que explorarlo. Yo te lo voy a ofrecer de una forma que quizá no hayas conocido, a través de los símbolos irracionales, a través de la mente inconsciente. ¿Por qué? Porque sé que la mente inconsciente dispara ese símbolo de color y representación en un folio y va por delante del consciente, con lo cual ha pasado un cortafuego, no hay un razonamiento, no hay posibilidad de zona de confort. Entonces, por eso me motiva mucho comentártelo. Bueno,
El mensaje para mí es, observa por favor si tú has trazado en tu vida o estás trazando una meta y un objetivo a corto plazo desde la necesidad para agradar o para quedar bien dentro del clan familiar. Aunque no lo sepas, pero piénsalo y esta pregunta o esta cuestión, si tú cuando tú te lo planteas te chirría algo, ¿no? Incluso puede enfadarte o no, o dices, bueno, esto no va conmigo. Esa reacción, por favor, obsérvala porque posiblemente tengas algo ahí truncado, algo ahí que no está totalmente claro para ti y no te deja vivir la vida que mereces. Por derecho de nacimiento, ¿eh? No te estoy diciendo por otra causa, sino por derecho de nacimiento. Por favor, observa eso, que no sea una meta, un simple objetivo. Se empieza por ahí, no digo que no, porque si lo estás pasando mal, yo he acompañado a personas que han estado muy mal, yo he estado muy mal también, y he podido identificar esas metas y esos objetivos desde el dolor, desde la necesidad, cuando te das tiempo, cuando te das cuenta que has estado trazando metas y objetivos para complacer al clan familiar, a la lealtad, al inconsciente colectivo, todas esas historias. Por lo menos a mí me causó mucho dolor de, joder, cuánto tiempo, ¿no? Pero bueno, luego me volví a conectar conmigo, volví, fíjate, porque todos estamos conectados, pero nos desconectamos por ciertas trazas, por ciertas tramas, por cierto plan, ¿no? Cuando llega a la vida adulta, pero siempre estás conectado, solamente tienes que prestarle atención. Por favor, míralo que no sean metas y objetivos, planteate el propósito que va más allá, que empuja cualquier meta y objetivo, y simplemente de cuando conectas el propósito y lo llevas al mundo, tienes la intención, la pasión de poder llevarlo al mundo, va a aparecer todo, salud, dinero y amor, sí o sí. Esa es la incertidumbre que la mente consciente, si estás pasándolo mal o estás en un bache, en un pozo, no te va a dejar ver, ¿vale? Plantéate eso, de verdad, te lo comento, te lo digo de corazón, mi deseo es que vivas como sueñas. Te voy a ofrecer la posibilidad de poder conocer la saga a través de mis tres libros que vas a poder adquirir en la web. Al adquirir la saga, los 3 libros, vas a tener un descuento del 20%, vas a tener un símbolo personalizado y vas a tener todo el cariño que te pueda dar. Entonces consíguelos, comprométete con tu camino, viaja a este mundo como creo que no lo has viajado en el desarrollo personal, debe ser un proceso fácil pero contundente, profundo. Déjame tu mayor revelación. Comparte este vídeo si crees que hay personas que solamente trazan metas, objetivos a corto plazo y no ven el propósito. ¿Por qué? Porque no van a llegar a llenar ese vacío jamás, por mucha formación, por muchas parejas o por muchas cosas que hagan para llenar su día, si no conectas con tu propósito, están por encima de las metas y objetivos, recuerda, las metas y objetivos, al principio, cuando no conseguimos verlo, estamos partiendo desde la necesidad, y sobre todo desde la necesidad de agradar, de complacer a nuestra familia, de lealtad a nuestro clan. Entonces de ahí no vamos a saber salir si no lo exploramos. Bueno, te dejo el enlace de la saga. Mi deseo más profundo es que el último pensamiento de tu día sea conseguir cumplir todos tus sueños, y el primero, nada más despertarte, sea cumplir todos tus sueños. Empieza el viaje de tu vida y yo te voy a acompañar. Estaré súper contento y feliz de acompañarte y mostrarte que es muy fácil vivir y no desde lo complicado, del dolor y del sufrimiento. Parece una utopía, pero a mí me encantan las utopías, sobre todo las utopías que se cumplen. Bueno, gracias y hasta el próximo vídeo.